Nyob zoo. Nyob zoo. Neb hu cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi os? Hu Xis, nws xeem Hmoob Lauj. Koj Hmoob Lauj ntag los? Cas dawb muag zoo nkauj luaj no li, puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Tu siab muaj lawm yog. Yog li ntawd thov koj tus xov tooj puas laib os, muaj ib chim lawv xav ua phooj ywg nrog koj. Laib kawg. Li cas? 76424041 os. Es koj tus fev ne? Tus fev sau tias Xis Lauj no. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Koj tau tsawg hnub lawm? Tsis yog nag hmo los? Nyob qhov twg tuaj cas nag hmo tsis tuaj? Nyob puas dev? Es cas ho tsis tuaj nag hmo? Puas yog? Es li ntawd puas tau nrhiav tau tus hlub? Puas yog? Yog tsis tau puas kam kuv nrhiav ib tug hlub koj? Li ntawd nug koj npe thiab xeem, npe hu cas xeem dab tsi os? Ua, neb yog viv ncaus los yog txiv hlub luaj li? Neb yog muaj xwb los? Li ntawd yog thov koj tus npawb thiab tus fev puas laib os? Tus fev ne? Tus fev txog ntawm Thaib xwb. น้องน่าฮักแสนดี น้องน่าฮักแสนดี Wow, npe fev tsis tham mab das. Yog li ntawd koj nyiam cov hluas nraug rog rog los yog tias yuag yuag kuv thiaj li yuav pauv pab nrhiav koj na? Nyiam cov yuag yuag siab siab puas yog? Xab pem nyob lub teb chaws twg? Ok, li ntawd ces ua tsaug na. Nyob zoo hluas nkauj. Hnub no tuaj pom pov thawj hnub los twb yog hnub thib ob lawm? Nyuam qhuav tuaj thawj hnub hnub no. Yog, ua cas nag hmo ho tsis tuaj? Nag hmo tsis tau khoom thiaj tsis tau tuaj. Yog nyob deb los nyob ze cas nag hmo ho tsis khoom na? Nyob ze no xwb. Nyob tim hoob xub phaj. Es koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Li ntawd yog tsis tau muaj no thov qhia lub npe lub xeem puas laib os? Laib kawg. Kuv lub npe hu Kav Npauj, xeem Hmoob Yaj. Ua, hluas nkauj Hmoob Yaj ntxim hlub tiag tiag li os. Yog tsis tau muaj tus hlub rov qab thov tus npawb thiab tus fev puas laib os? Laib kawg. Kuv tus fev yog ntawm Thaib Kav Npauj, sau tias Kav Npauj, Kav Npauj. Kav Npauj, Kav Npauj no los es tus npawb ne? Tus npawb yog 94122982. Ua yog ntxim hlub tas npaum no nyiam cov hluas nraug xab pem zoo li cas na? Kuv pab koj nrhiav ib tug rau koj puas laib? Laib kawg. Nyiam cov hluas nraug zoo li cas? Cov li cas los laib. Lab ntawd hluas nraug Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Amelikas, hluas nraug Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, koj nyiam cov twg na? Cov twg los laib, tsuas hlub tiag. Xaiv lub teb chaws tso. Xaiv, xaiv kiag yam xav tias yus nyiam tshaj plaws. Ces cov nyob teb chaws twg los laib. Los, teb chaws twg kuj laib no. Li ntawd ces ua tsaug Kav Npauj. Nyob zoo. Nyob rau qhov twg tuaj ne? Nas Xiav los, nkauj Hmoob Nas Xiav los? Yog xeem dab tsi thiab npe hu li cas? Xeem Hmoob Muas, hu Seej Yas. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tseem xoj puas yog li ntawd na? Thov koj tus xov tooj puas laib? Li cas? 0205680968. Yog nkauj Hmoob Muas yog? Leej twg uas xav nrhiav poj niam no ces los sawv daws ntawm no tau na. Pob tw xub ntiag nruj nreem caj npab puv puv ces tab tom zoo ua niam tsev ntag. Leej twg xav tau no ces sau ntawv rau nws laib os. Nyob zoo. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab nyob rau qhov twg tuaj? Nkauj Hmoob Hawj los? Nkauj Hmoob Hawj cas ntxim hlub luaj no li os yog? Ib txwm hnov luag tej cav tias nkauj Hmoob Hawj mas ntxim hlub thiab sua qab zeej thiab no ntsib los yog li ntawd tiag tiag na. Tuaj ib hnub no puas tau nrhiav tau tus hauv siab thiab? Tsis tau li puas yog? Es puas xav tias nrhiav tus hlub thiab xyoo tshiab xyoo no? Tsis tau xav nrhiav thiab los? Thov koj tus xov tooj puas laib? Muaj ib txhia los nrog hauv nws nyiam nyiam koj heev thiab. Li cas? Tus fev ne? Nyob zoo os. Nyob zoo. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi nyob rau qhov twg tuaj? Nkauj Hmoob Vaj Vias los? Ntxim hlub li no puas tau muaj tus hlub os? Tau muaj los? Puas xav tias yuav nrhiav thiab? Puas xav tias yuav nrhiav tus hlub thiab? Koj lub npe hu li cas no? Maiv Vwj los? Cov Maiv Vwj tib co ntxim ntxim hlub xwb. Thov koj tus xov tooj puas laib? Li cas? Es tus Fev ne? Ces leej twg uas tus xav tau tus hluas nkauj ntawm no mas ua tus hlub no ces maj maj na. Cov zoo nkauj li no ces nyob tsis ntev li, lawv yeej zoj lawv muab zij pem ua poj niam na lawm. Ntawd ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab nyob rau qhov twg tuaj ne? Wow, nkauj Hmoob Xiav Khuam ntag, ib txwm hnov luag cas no pom los cas loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag zoo li os, puas tau muaj tus hlub ne? Ntxim ntxim hlub li no phim muaj tus hlub na yom, tab sis mas kuj tsis tau muaj. Es puas xav muaj thiab? Yog li ntawd ces thov koj tus xov tooj puas laib, muaj ib txhia los nrog lawv nyiam nyiam koj heev lauj, thiab puas tab ntawd muaj ib tug tij laug tom ntej nyiag nyiag ntsia koj. Li cas? Es koj tus Fev ne? Lub ntxim puas laib, ntxim ntxim hlub no mas phim muaj txoj niam heev. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi nyob rau qhov twg tuaj? Nyob qhov twg tuaj ne? Phav Xaas os. Nkauj Hmoob Thoj mas tib co loj loj siab siab zoo nkauj ntxim ntxim hlub no xwb tiag, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau muaj tus hlub yom? Ces puas tau xav tias yuav nrhiav tus hlub thiab? Xav tias yuav tuaj nrhiav no tab sis xyov puas muaj. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi ne? Nkauj Hmoob xeem Thoj. Leej twg uas xav tau tus hluas nkauj Hmoob xeem Thoj ntawm no mus ua nyab ces tsaug tsaug na, tsam rau ib ob hnub tom ntej no ces kuv tuaj muab zij mus ua kuv tus tis nyab lawm. Thov koj tus xov tooj puas laib, muaj ib txhia los nrog nyiam nyiam koj heev na. Li cas? 229125703 os. Es koj tus Fev ne? Kuv tus Fev sau tias Muaj Hmoo Hlub Thoj no. Muaj Hmoo Hlub Koj no na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Yog nkauj Hmoob dab tsi nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nkauj Hmoob Thoj tuaj, Xam Nuam tuaj. Tuaj ncig hnub no puas tau nrhiav tau tus haum siab thiab? Twb tsis muaj li. Hais li ntawd puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Vau, tseem xoj puas yog? Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Thoj. Vau, nkauj Hmoob Thoj mas tib co zoo zoo nkauj ntxim hlub xwb, tsis yuav muab txhom pem ua kuv tus nyab lawm los? Tuaj tsawg hnub no los? Thov koj tus xov tooj puas laib os, muaj ib txhia los nrog lawv nyiam nyiam koj heev. Kuv tus xov tooj yog 76453643 os. Tus Fev ne? Tus Fev ces Iab Thoj. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Yog nkauj Hmoob nyob qhov twg tuaj, xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob nyob rau Luam Nab Ntha tuaj, xeem Hmoob Yaj. Vau, nkauj Hmoob Yaj cas tus me zoo nkauj ntxim hlub li no puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav xwb. Tseem tuaj nrhiav puas yog? Yog hnub leej twg pom nws los xav ua nws tus hlub los kuj nrhiav los tau na. Thov koj tus xov tooj puas laib os? Laib kawg, kuv tus npawb yog 57916280. Es koj tus Fev ne? Tus Fev sau tias Huab Yaj no. Ces leej twg uas xav tau hluas nkauj Hmoob xeem Yaj los? Yog leej twg xav tau hluas nkauj Hmoob xeem Yaj ntawm no mus ua nyab no ces kuj los saib tau na, zoo zoo nkauj ntxim hlub li no. Tsuag tsuag na, tsam dhau tsuag no ces lwm tus yuav lawm. Nyob zoo. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab nyob rau qhov twg tuaj? Nkauj Hmoob 52 los? Ua cas zoo nkauj loj siab luaj, ib txwm hnov luag cav thiab no ntsib tiag mas lawm, siab qaug lais rau, yog kuv yog ib tug txiv neej ces zij mus ua poj niam kiag xwb na. Tuaj ncig, twb tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj ncig ib tam sim no puas tau nrhiav tau tus hlub thiab? Es puas tau muaj tus hlub ne? Tu siab muaj tus hlub, yog tsis tau muaj ces ntshe kuv twb yuav peb ua kuv tus tis nyab ntag. Es thov koj tus xov tooj puas laib, muaj ib txhia lawv xav ua phooj ywg nrog koj. Li cas? Nyob zoo os. Nyob zoo. Yog koj Hmoob xeem dab tsi nyob rau qhov twg tuaj? Koj Hmoob xeem Yaj nyob Thaj Koom Hais. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tau mas yog. Es nyuam qhuav tuaj ntxawg hnub no tuaj tau tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no. Yog li ntawd thov koj tus xov tooj puas laib, muaj ib txhia hluas nkauj los nyiam nyiam koj. Ib txhia hluas nraug. 763788110. Tus fev ne? Tus fev ces no khij noob li. Ua tsaug ntau, yog li na ces leej twg koj Hmoob xeem dab tsi no? Koj Hmoob xeem Yaj. Leej twg xav tau tus hluas nkauj Hmoob xeem Yaj ntawm no coj mus ua niam tsev no ces yuav tau na, tsam tag kis ces lawv muab zij lawm na. Li ntawd tso, lawv xam phaj poj niam tag ntawm no lawv xam phaj tub hluas nraug zoo nkauj ntawm no na. Nyob zoo. Nyob npe hu li cas xeem Hmoob tsi os? Nraug Hmoob Yaj ntag los cas loj siab zoo nkauj luaj no li yom. Puas tau muaj tus hlub? Tuaj ib hnub no puas tau nrhiav tau tus auv siab thiab? Yog tsis tau nrhiav ces lam ua kuv mas yom. Es thov koj tus xov tooj puas laib nyob zoo hais tau koj. Thov koj tus xov tooj puas laib nyob zoo hais tau koj. Thov koj tus xov tooj puas laib nyob zoo hais tau koj. 767536. Tus fev ne? Ntxiv hos. Koj tus fev ne? Yog Ntxiv hos. Leej twg uas xav tau hluas nraug no ces los ua tus no tau na, loj siab ntshua zoo nraug ntxiag phim muaj zog tshaj plaws yom.